اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah. Sitinaja sipatarakka tanra sukkurukeng marajata ri seraja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba ri lalenna iya subue, engkaki nawaring mopa Puang Allah Ta'ala adisingeng, awatangeng nennia asagenang, terlebih-lebih kesempatan untuk memperbaiki iman kita, menjaga iman kita dengan upaya menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dinamakan salat subuh, dengan harapan tennapodo namaseiki, napurioki Puang Allahu Ta'ala, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia passalama lao ri selebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi uswatun hasanah rahmatan lil alamin, minaz zulumati ilan nur. Jamaah subuh, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusukkuru maraja nasaba engkana mua kesempatan nareki Puangnge pigau deceng. Ya. Apa dena sininna tauwe yarek kesempatan napigau decengnge. Idi tusukkuru nasaba rigau iwaretta kesempatan tapakkiguna kesempatangnge madeceng. Magai? Nasaba meloki lolongengngi decenna lino, lebbi-lebbi decenna ahera, insyaallah. Betul tidak? Engka tia me madeceng ko lino? Melo maneng madeceng tau ko lino. Cuma terkadang maderri decengnge menurut alenami, tapi de napudecengi Puangnge. Ya. Coba gare buktikan. Tane manengngi gare pangai. Madeceng ga ku minnaui? Madeceng ri alena, tapi de namadeceng ko tauwe, de to namadeceng ri Puangnge. Itu Bapak Ibu sekalian. Tite gare tau kalasie. Madeceng ko kalasi to? Pak madeceng menurut ri alena. Tapi de namadeceng ko tauwe, de to namadeceng ri Puang Allahu Ta'ala. Na iyaro okko agamata, tomatoa malebbiku engka hadir, engka syarat nakibbua agamata. Kegairo sikanja-kanja'na tauwe makkigunai. Sikanja-kanja'na tauwe makkigunai ri pada-padanna tau lino. Khairun nas anfa'uhum linnas. Jadi, iyapa tu niaseng makanja tauwe narekko makkigunai ri pada-padanna tau lino. Na iyaro ko mabbicara tau lino tauwe, engka tingkatan-tingkatanna. Iya. Mappedecengngi ri aleta, mappedecengngi ri duai to pajajiatta, mappedecengngi ri keluargata, mappedecengngi ri sininna tau engkae ri lebo'na tanae, Bapak Ibu sekalian. Itu Bapak Ibu. Jadi, iyatu mappedecengnge ri pada-padatta tau lino, memang tidak segampang kalimatnya, Pak. Iya. Yapo tu ko tau yewa sipoji yonri mappedeceng ka wajar. Tapi ukutanaiki gare, kega magampang yonri mappedeceng, okko tau sogi atau ko tau kasi-asie? Hah? Okko tau sogie? Hah? Okko tau sogi. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Mohon maaf. Tapi ko makkutanaka, kega maladde tahargai, to sogi atau to kasi-asie? Ya, tosogi ede. Kenri monro bottinna? Titai gare. Buttie, meka pitaki. Kega maladde tajampangi, pabbisa penneta ko bolata atau ero tosogi lao bolata talellungeng beppa? Pabbisa penneta talellungeng beppa siba anre ko melo lisu atau? Iya, idi mani je missengi. Oh, tapappada-padai. Alhamdulillah. Tapi ko iya dewa dipappada-pada. Apa kega makkareso, kega de? Hah? Masa meki pappada-pada na siddi makkareso, siddi de? Hah? Cocok garo tasedding? Iya. Ya, artinya begini. Kan iyaro ko tu magguru agama, magguru atuo-tuongeng kan aga je isappa, Pak. Iyaro isappa itu ri lebo'na tanae nomoro siddi pammase. Ya. Yang kedua riona Puangnge. Kan makkoro, Pak? Passangkai kanja'ta taseng aleta, tapi ko de tamamase, ya, nulle moro te mamase ko idi. Ha? Coba ni gare. Nulle ga mamase tauwe ko to mapeddi atie? De to. Nulle to tauwe makkamase ko to paccoddokangnge? De to. Nulle to mamase to ko pangimpuruangnge? Iya. Artinya kupaui makoe, iya pangimpuruangnge maingekki. To? Tau paccoddokangnge maingekki. To? Cocok moga jero? Kan makkoro, Pak. Jadi tu maccarama makkue dena sekedar menyampaikan materi, Pak. Tapi akkatana iyaro ajaranna agama ipalettu, pekko carana natabbukka akkalenna tauwe, natabbukka atinna, namainge. Nawedding pittei, oh, makanja pale ko makkoye, maja pale ko makkoye. Cocok ni? Magi namake ega tau mangkalinga carama pada ko marradiomi. Kada lalo napatinromi carama. Ya, mohon maaf ya, Pak, itu ya, ko maccarama ka, malebbi pakennai tauwe daripada ipalesseri nakkeda tania to iya. Hah? Magi, Pak? Nasaba iya agama memang parenta. Ya. Harus ipaham madeceng sehingga meloki lolongengi aga napuelo Puangnge. Ya. Kamakero de, meloki lolongengi aga napuelo Puangnge. Ternyata luar biasa, Bapak Ibu, ya ko ya guru agama indah. Magi, Pak? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala rigo napetutta ri lebo'na tanae, Bapak Ibu sekalian, nareki fasilitas luar biasa. Ya, naleki fasilitas luar biasa. Naleki pappenyameng lebbi eganna. Tapi sesudah Allah kasih fasilitas, kenikmatan, aga pinaleki Puang? Tamai ko garisi keduana, pangollina Puangnge. Ya ayyuhalladzina amanu. Ha, momponi pakkutana ri aleta. Iyagaro idi tau mateppe manemmuki ga? Iya. Kamakuero, Pak, masalana. Rigo purata naret pappedalle Puangnge, naretta pappenyameng Puangnge, naretta kehidupan Puangnge, nawaretta sininna aga engkae yappunnai ri lebo'na tanae, Bapak Ibu sekalian. Mateppeki ga makkeda pole ko Puangnge? Mateppeki. Iya, ko engka tau malekki baju, pole ko Puangnge atau pole ko tau mabbere? Iya. Pole ri Puangnge lalo ri pada-padatta tau lino. Itu Bapak Ibu sekalian. Sininna agaga yappunnaiya anu pole maneng ri Puangnge. Tapi saba oko tau linoe. Ya. Maderri apa di yallupai Puangnge ko engka tau maleki de. Tapi ternyata tidak seperti itu, Pak. Iya ko tau makanja teppe'na namaraja sukkuru, aga napau? Alhamdulillah. Berarti kenri sukkuru ri wettu yarenna agaga. Okoi Puang Allah Ta'ala. Purapi tabaca alhamdulillah, nappa makkedaki terima kasih. Tapi ko de tabaca alhamdulillah, tatterima kasih, berarti dalle'ta de napole Puangnge. Ngerti ni ga? Jadi iyaro pappenyamengngi lolongengnge, Pak, selalu kuncinya alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi iyaro nyamengnge dalle, Pak, de na langsung pole ri Puangnge, tapi melalui perantaraan manusia. Makanya sesudah kita dapatkan perantaraan dari manusia, maka berterima kasihlah kepada sesama manusia sebagai perantaranya. Tetapi syukurnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Itu, Pak. Jadi makanya bahaya ladde itu makkeda, caranna tannia yanu manuka. Tallupaini Puangnge ro kapang. Sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Nangka namo tau nawareng apatiroang nabantuka. Ya. Bicara aga je senna iyaro? Mappasanre ri Puangnge. Ipalisu ri sininna sewa-sewai okko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, nasaba yasengngi aleta to mateppe, maka kaidah terbaik dalam hidup kita ini apa? Sesudah kita menjalankan perintah Allah, maka harus sesudah itu mencari keridhaan Allah selanjutnya. Ya. Ya, ko kia kurangi, Pak, riga makkedani, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah, fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Jadi, tomatoa malebbi kengka hadir. Ternyata iro Puang Allah Ta'ala rigo engkani pangullina sekaitan dengan Jumat. Kuwali kaidahnya itu. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e. Narekko engkani pangullina ajuma'i, asija'no maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Pakkutanai, ko makkeda asija'ko maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, kira-kira iyaga ronnangngero ko wettunna depi gaga isyarat panggilan Jumat, degaro to maringerrang ri Puangnge? Ya. Iya, ko ya baca ero ayat apa, pada memang to, Pak, ko leppeki ko Puang Allah Ta'ala sebelum datang isyarat Jumat. Coba gare. Iya, wettunna depa nangaji radio we Jumae, aga tingerang? Jama-jamang, reppa, tekko. Toh? Tapi pas moni radio na masigi e, tappa makkedaki, "Wih, macawe Juma." Berarti nangiro mabela mopi. Kan makkoro bahasana de? Mabela mopi de topa bajang. Di saat engkani ro katita makkeda, "Iya, Juma itu." Maka engkani paringeratta aga ri Puang Allah Ta'ala. Mammulani tapassadia aleta muloi parentana Puangnge. Itu Bapak Ibu sekalian. Mammulani yatoro aleta. Tette ipakkette jama-jamangnge, Pak. Tetapi ipakkette jama-jamangnge semata-mata apa? Mencari ridha Allah. Sesudah dengan ikhlas kita bekerja dan berusaha, maka sesudah itu kita menghadap Allah, menyerahkan diri sepenuhnya. Makanya Bapak Ibu sekalian, ipakeni kaidah yang kita harapkan dalam hidup. Apa itu, Pak? Di saat kita ingin menjalankan ibadah, apa yang kita utamakan? Aga kira-kira tapammulai narekko meloki pigau ibadah? Hah? Nia. Ipakanjakini nia e. Makanya Bapak Ibu sekalian, iya ko meloni lo beribadah, termasuk meki lo masigi e, aga taniakan to lo masigi e? Meki lo massempajang atau meki lo maggosip? Meki lo maringerra ri Puang Allah Ta'ala, atau lo mi sappa anggotata tu appasilolongang? Desa namarigake pasilolongeng, tetapi engka wettunna. Engka wettunna. Di saat apa? Di saat kita sudah berupaya menyempurnakan hati pikiran kita untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan apa? Menyempurnakan ibadah. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya, kuragai nia rupa, ipakanjaki nia. Supaya di saat kita beribadah, dena tagganggu. Iyanatu ampai iya ko kipanritata masahoroe, Pak. Sebelum memulai sesuatu, aga pappesanrena ri Puangnge. Pappesanrena ri Puangnge, iya ko masahoroe, iyami naibaca narekko melo massempajang tauwe. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Tapi tanaiki kare. Iya ko meloki mappammula jamakku ele, tabaca mo iyaro? Hah? Iya. Iya ko ingerrangi bacai. Iya. Tapi minimal engka ciddi masahoro. Tabaca manamo bismillah de. Iya. Nakkeda iya, iya miru ya. Iya. Insya Allah, iya matotu nakkatai. Aga ero, Pak? Tu mabbismillah, tu mappasanre ri Puangnge, sininna ipuelo'i yakkatai, yako manengmi Puangnge. Iya. Yako idi bahasa Ugina makkeda magi tu mabbismillah supaya mabbarakkai jama-jamang. Makkero kapang de? Nah, di saat kita salat mengatakan ilahi anta maksudi sebelum kita takbiratul ihram, sebelum ipangoloi niat, niat lahiretta, ilahi anta maksudi nappa ibaca usolli, akkattana aga, supaya iro ri wettu massempajatta aja namega gangguki. Aja namega gangguki. Iya pale kongke gangguangnge pole, Pak, niga tau de nengka natagganggu ko massempajang ko? Hah? Aga gangguki? Mega rupanna. Ini saja tu keberatan setangnge mitaki. Pak, maja engkana cedde setangnge. Itu Bapak Ibu. Di saat kita sudah beribadah, maka diawalilah kita bicara salat, Pak. Tama cedde. Sesudah kita niat, maka kita masuk di rukunnya. Apa itu? Allahu Akbar. Iya ko makkedani Allahu Akbar, kira-kira engka moparo agagatta? Hah? Engka mopa ga? Iya ko engka mopa agagatta, tania pa tu Allahu Akbar. Ya. Ya gurui muja anu cedde mua. Minimal pakengkani ri atitta, dega ulleku Puang. Degaga ulleku Puang. Degaga wappunnai Puang, idi maneng mani. Ya. Apapun yang terbaik pasti itu yang kita harapkan dari Allah. Makanya kita melafazkan Allahu Akbar. Ya, sederhana, Pak. Ya, ko mau mengkaji lebih jauh, Mitau ko sipusakki. Iya pusa to salah cedde, idi lebbi pa pusata. Ya. Jadi makanya kita ambil kaidah dasarnya saja. Apa itu? Di saat kita mengatakan Allahu Akbar, dena gaga yappunnai. Iya. Puang Allah Ta'ala maneng meni punna. Alena meni punna elo, Bapak Ibu sekalian. Iya idi pale, aga meni pale. Parenta meni ipigau. Tenniana elota, tapi parentana meni Puangnge makkeda ko pura tu takabbere, aga si ipigau. Ko puraki makkua, aga si ipigau. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, ri wettu purana ibaca syariat pokokna, Fatihah ditambah sunnah. Ya. Kamakero, Pak? Wajibnya Fatihah, sunnahnya surah-surah, ya, ayat-ayat Al-Quran selain suratul Fatihah. Iya ko engka tau imam subuh, napura nabaca waladdallin, takkada amin. Tappa lennye paringngeranna, na dega nisseng baca, tappa makkeda Allahu Akbar. Naroko. Keberataki atau de? De takeberatan. Tapi manokoki. Aga senna. Ini Bapak Ibu. Cocok gi baca subhanallah ko de nabaca surah naroko. Boleh saja dibaca subhanallah untuk mengingatkan supaya tidak meninggalkan sunnah. Tetapi de nawedding makkeda ya de nasesempajakku. Manengka imang de nabaca. Magi je ko yallupai. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Tapi ka ko roko ni tau de, ko rapa ni roko na mako ka de na ni pasa telisu. Apa yang ditinggalkan sunnah, bukan wajib, Pak. Tapi ai, mappangewa lampe ki ko purai. Ya. Padahal itu yang kita lakukan sudah yang terbaik, Pak. Tapi ya, ko de tulle terima kekurangan itu, maka di situlah kadang menyebabkan ibadah kita tidak terasa nikmatnya. Apa ukuratta melo tala ukuran. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, yang kedua di saat kita ruku. Kita ruku karena apa, Pak? Menerima perintah Tuhan, dicontohkan Rasulullah, dan taat kepadanya. Ya. Taat ki, Pak. Tunduk taat. Tapi di saat kita tunduk taat, kita masih punya, aga senna? Ketenniang. Ya. Apa itu, Pak? Fisik kita apa? Makkatenni mopa limatta ko uttuta. Berarti engka mopa sandaran dalam kehidupan kita, Pak. Bukan sekedar tunduk, tetapi tunduk menurut syariah. Apa itu? Tunduk sesuai batas kemampuan. Ya. Itu Bapak Ibu. Tunduk sesuai batas kemampuan. De nawedding yukkuru kemampuatta sibawa kemampuanna tauwe beribadah, Pak, terutama ruku. Magi, Pak? Pada lain pakkulleanna tau. Ina kada la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani seseorang kalau tidak mampu. Jadi makanya alhamdulillah tu sukkuru maraja idi, mohon maaf, Mas. Tu sukkuru maraja nerulle mopa roko. Walaupun roko e menurut mungkin hadis de'na sesuai. Ya. De'na sesuai, iya naparatte Nabitta. Maka dero Nabitta ko roko i silempu poncinna ulunna. Ya ko iyaro melo yala sara, Pak. Idi tomatoawe genna menemoro rokokta. Tapi apakah kekurangan itu harus menjadi sebab kita berkecil hati? De, Pak. Justru iyaro mesti ipakengka ri tu sukkuru nerulle mopa pakedo aleta tunru pigau parentana Puangnge. Walaupun hanya sekedar goyang sedikit. Ya. Apa maderri apa je tu engka to capa-capa to makkuero massempajang, atu gaje to massempajang runa dena naroko rojo mani. Ya. Dena wedding, Pak. Iya ko makko memang to mani ro dalle iwarengi Puangnge. Tapi engke teppe'e nakkuraga madeceng sappa riona Puangnge. Engka tia marepe wala istilah, Pak. Iya Puang Allah Ta'ala, Pak, aga napau? "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan." Setiap kebaikan yang kau perbuat sekecil apapun tidak ada yang sia-sia. Iya ko bahasana tomatoatta aga? Itimbang makapa, tenri timbang degagae. Ya. Tapi yang menilai siapa? Allah, bukan manusia, Pak. Kecuali kita sendiri, ya, yang menghitung diri kita, menilai diri kita, pasti tissang. Ya. Yaitu ampe kada, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Reke-reke memang ni alemu. Makanya di saat kita menjalankan perintah, mesti le yukkuru topa le sesuai batas kemampuan. Ya. Apa engka toji tu to teri melo yaseng sukku. De? Na dena nullai. Aga terjadi? Melo yaseng sukku na de nullai. Ya. Salah cedde makkeda te, oninnami. Ya? Oninnami. Padahal kesempurnaan itu diukur dari usaha maksimal. Engka tau pa iya pa nasempurna memang narekko makanja lempuna poncinna ulunna. Karena memang itu batas kemampuan yang dikasih. Tapi engka tau pa mabukmi kedona ulunna cedde. Tapi itulah yang tersempurna. Kenapa? Karena itulah yang dia mampu. Cocok niro kira-kira? Iko iya mero nulle, iyanaro yang terbaik, Pak, di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu, Bapak Ibu. Begitu pula di saat kita sujud. Ya. Magi natu sujud ri Puang Allah Ta'ala? Nasaba sininna yappunnaiye pura ipangolo manenni ri alena. Ya. Itu ya, ipangolo manenni ri alena. Tappata ipasuju, pale limatta ipasuju, uttuta ipasuju, ajeta ipasuju. Kan iyaro pappitue lanro ale, Pak, isuro suju, Pak. Narekko tu massempajang, ipasuju tappae, ipasuju limae, pale limae, ipasuju uttue, ipasuju ajewe, cappa aje. Makanya itu, Pak, iya ko tu massempajang, akkuragaki passukku-sukkui, perintana. Akkuragaki passukkui, walaupun di balik kekurangan. Kan makkero pade? Akkuragaki passukkui walaupun di balik kekurangan. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Kaya ko tu sujud na, Pak. Iya ko makanja'mi pappeneddingi na makanja'mu pakkinyawai sedding. Iya ko tu sujud metta-metta desa na masalah de. Iya. Tapi ko tu mapeddi mata na tu bolokang. Hah? Iya. Maka bagaimana menyempurnakannya? Minimal pakkuragata, tapi goi menurut syariah jolo. Kegae, tapakanjakini pakkuragata, tapakanjaki paringerrata, tapateppani tappata, linro lettu inga. Iya. Minimal talani subhanallah. Ya. Apa dena narulle ku malampe iyaro? Melo peccu matae. Pappeneddita. Makkoro de. Apa iya ko. Depa lagi nappaki mangolo suju, ko mapeddi mataki. Maga tasedding pappenedding. Pada sedding ko melo peccu. Tetapi karena usaha kita, maka ipassa aleta lettu okkoro syara'e. Walaupun menurut pakita mata, maje nengka to massempajang billa takkajoe. Ka to suju billa takkajoe, iya ri sesena tau nulle. Tapi ko de nulle, angkanna naro mancaji syarat terbaik. Itu Bapak Ibu sekalian. Pak, iyaro biasa engka to nakkeda ustaz, sukku mo geru ya nasa sujuku, Pak. Weh, Pak, empat gila de jamataku na boloka to, empat dulu to ana. Mabuk mi je kasi peteppa na bata paku, kan dia makkeda ka. Itulah yang terbaik. Iya. Tu sukkuru na mulle mo pigau'i. Iya, ko iko tu mapeddi mata ko mupigau, engka tau maka cakka matanna de nulle roko. Hah? De nulle pigau'i. Iya. Tapi magala rekengi tau. Ai, aga ji anu massempajang ko makkuamiro. Na alena de gaga napigau. Iya. Kap, mohon maaf ya. Kap pada mitu, Pak, engka, mohon maaf, engka biasa tangkalinga makkoe, engka tu ko amateangi tauwe, Pak. Moromo nappangewangi tauwe ro ko mette lemme. Engka tu tau maderri mareke, Pak. Mainga-mainga sako majeng ko mutaro mette ro tu mate. Siagani wettu naliweng he. Narekeni tu, Pak, ite. Tette sikoa na mate berarti subuh. Loro, assara, mangerimpa, nampa benniwi. Narekengeng, Pak, tau matewe wettu. Nalena naliweng wettue de narekengi. Ye. We, napura tiladde ro terlambat tau matewe ilemme, Pak. Nasengi madoraka loppo nasaba malliweng ko wettu sempajangi siaga eganna, alena de nasempajang de narekengi, Pak. Biasa ga tangkalinga makkoro? Madosa ga jero te ko terlambat lemme tau mate? Hah? Iya, ko de na gaga urusan na itaro mopa, oke tu monro masalahna. Tapi iya ko engka mopa penghalangnya, madosa ki ga? Tidak, Pak. Karena ada aturan dalam hidup, batas kemampuan. Batas kemampuan. Apa iya ko tarimeki passe keadaangnge, aga polena? Susah. Nero kanja, ne ko engka gaga mejama, makanja ko siwada-wada tau na makanja. Nengka apa tu mapparenta tidak. Apapun terjadi, iya tanggungi. Beh, pada mana ko alena punna suruga. Tidak bisa, Pak. Kita juga harus menghargai orang lain dengan segala pertimbangannya. Tania, Pak, disengetta bawa cocok. Ya. Tania. Itu Bapak Ibu sekalian. Memang semua dosa makkampo tauwe kota dene pigau, tapi kan ada namanya batas kemampuan harus diproses. Itu Bapak Ibu. Sempajangnge je lagi, Pak, liwa je nyamanna. Nelorgi Puang Allah Ta'ala masussa massempajang, Pak. Napura natoro Puangnge wettunna, Nabitta narenni contoh. Iya. Mallaleng mabela ko. Assempajakko. Na deko dapi wettunna. Wedding ga? Wedding sa. Tu massempajang de dapi wettunna. Magai? Nasaba berhitungki perjalananku mabela, belum tentu leppakku. Maka isuroki makkassara dengan segala risikonya. Isuro siki makkassara, isuroki ga paggenna'i. Patanrakang. Ko misalna lori salai. Isuro lalomi kurangi dua, Pak. Jadi Puang Allah Ta'ala de na mesussaki, Nabitta de na mesussaki. Nomor muapa de meki sisussang. Iya. De pale mulle pammulanna wettue, ale tengngana. De mulle tengngana paccappureng, na makkeda mo Nabitta, iya ko engka tau nasaba reppana, nasaba aganna halangannya, Iya manana takabbere ri wettu pas pura takabbere nappa battauwe, tarrekeng mopa wettue. Engka apa tu, engka to apa tu pendapat lain, hadis lain makkeda nigi-nigi tu massempajang cappa wettu. Magai. Sia-sia sempajanna. Aga na pale? Siddi hadis makkeda iyako. Nah, ini Bapak Ibu sekalian, semua ada alurnya. De pale nerulle tepat waktunya, Pak, kan engka mopa monrinna. Massempajang sesudah waktu lewat. Tanene gare. Engka mopa sussana de nipigau. Iya. Ko baga sussana de nipigau. Itulah salah satunya, Pak, kenapa kita ini beragama, supaya apa? Kita ingin mendapatkan yang terakhir. Apa itu? Salama. Salama. Salama aleta, salama pappeneddita, salama akkaletta, salama to atutungetta, salama to tauwe ri seseta. Kayana remi akkuragai, Pak. Supaya okkoki lino salama, okkoki ahera salama, insya Allah. Ini teman-teman lebih ke hadir. Jadi mudah-mudahan pakkuragate ye cedde'we, mudah-mudahan tamaki ri sesena garisi'na kegae. Man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahhalallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi tau sagenai atinna, sagenai akkalenna, sagenai wettunna, makkakkai ajena, luangkan waktunya menuntut ilmu, mendengar ayat-ayat Allah dibacakan, dipelajari dan seterusnya. Mereka itulah orang-orang yang dimudahkan jalannya masuk surga. Ya, amin, insya Allah. Tannapodo idi manengi. Amin ya rabbal alamin. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu, rigo engkanaki mapahang pigau agama, mapahang pigau parenta, tannapodo yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Napatarakkai darajatta Puang Allah Ta'ala, nasaba teppe'ta, nasaba paddissengetta, insya Allah. Amin. Jadi mudah-mudahan Allah meridhai apa yang kita usahakan, sehingga kehidupan kita, insya Allah, kita masuk dalam panggilan Tuhan. Ya ayyuhalladzina amanu, ya apa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Amin ya rabbal alamin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Semoga Allah membimbing kita, menuntun kita di jalan ihdinas siratal mustaqim. Setiap masalah yang kita hadapi, semoga Allah mudahkan. Setiap penyakit yang kita rasapi sekarang, rasakan sekarang, Allah menyembuhkannya. Amin. Dan semoga Allah membimbing kita semua, keluarga kita semua dalam keluarga bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah, dan mendapatkan anak saleh, salehah, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.